Pasobok balik awak yo di sana yo jo kamin galau kaba minang garah lapau. Serupa biasanya sana nang garah lapau ko jangan masuk ke dalam hati yo sana. Kok masuknya di telinga kidua, keluarnya di telinga suak saja yo sana yo. Kini ko ambo mungkin di sana merasa heran juga seketik mencari ambo ba ko ambo lah satu masker puluh. Dalam kondisi mode kini yo sana yo ambo memakai masker dek mengikuti pasan dari ibu. Pasan dari ibu tu yaitu 3M pasan ibu tu sana. Nampak tamu memakai masker seribu iko. Nang kedua menjaga jarak. Mode awak kini ko abo di sekolah di sana antar 5-5. Nang ketiga mencuci tangan yo di sana yo. Iku ambo lakukan untuk mengikuti saran dari pasan ibu sana yo. Maka ko dipasangkan de ibu karena corona alun juga berakhir sampai kini di sana. Kok virus tu semakin merajalela saja. Kan vaksinnya mungkin alah batamu alah mulai dipagunakan. Tapi vaksin ko nampaknya mulai terjadi kontroversi di antara awak masing-masing sini ko sana. Di tengah masyarakat awak seakan tidak percaya nampaknya je pemerintah dah yo. Ko ambo fikir-fikir di sana yo. Ko ndak percaya awak ke pemerintah. Sia nak ke pemerintah awak sini yo. Apa awak ke pemerintah diri awak seorang? Tu yo sana yo ambo ndak habis fikir jo kalau awak ndak percaya di sana yo. Tapi kabar juga itu persepsi awak seorang-seorang. Mangko ndak percaya di pemerintah yo mungkin dek gara-gara pemerintah sendiri di sana yo. Bisa jadi. Tapi kita tidak membahas masalah percaya tidak percaya tu di sana yo. Kini ambo masih membahas masalah kesihatan juga sana yo. Tapi nampaknya sana agak susah pula ambo mengecek pakai masker ko mah. Jadi biarlah ambo buka yo sebab jarak awak kini ala jauh sana yo. Awak kinti antah balawet jauh bedanya di sana dari ambo di siko seorang saja nak dua orang dah. Jadi begitu tadi sana nan kesihatan yo kita bicara lagi masalah kesihatan ko yo. Badan nan sehat tu di sana alun tahu jiwanya sehat edo di sana yo. Baik itu pun jiwa nan sehat tu alun tahu lo badannya sehat edo. Jadi untuk jiwa nan sehat tu bagi cek orang yo. Di dalam tubuh yang sehat ada jiwa nan sehat yo. Mungkin yo sana yo sebagian mungkin yo ada begitu yo. Tapi itu pun ndak ambo permasalahkan ndak kita perbincangkan bana do yo sana yo. Nan cerita kamin galau kini ko yo mungkin merepet-repet ke situ seketek masalah kesehatan juga. Kita ceritanya kini di rumah sakit jiwa di sana yo. Jadi orang sakit jiwa ko yo sebelum pulang ditanya di dokter dulu sana yo. Kira-kira kalaulah bisa hanya menjawab pertanyaan dari dokter maka dibolehkan pulang dari dokter yo sana yo. Baik itu ceritanya sana Ko cerita kamin galau kira-kira mereka ceritanya sana kejadiannya kayak sana yo. Ko kejadiannya di rumah sakit jiwa kira-kira cerita mereka sana. Ada orang gila 3 orang di sana yo. Jadi mungkin dah dianggap sehat oleh dokter. Tapi sebelum tu tentu bagi cek tadi dokter ko ingin memastikan orang gila ko yo betul-betul lah sehat apa elun. Jadi bertanyalah dokter ko, ni biarlah dokter ko pertanyaan ke masing-masing orang gila tadi. Atau orang pasien yang masih di rumah sakit gila tadi yo, sakit jiwa tadi. Dipanggillah pasien pertama, yo. Masuklah ke gurangan dokter tadi. Ditanya dia dokter, Assalamualaikum keceknya. Waalaikumsalam kecek dokter. Duduknya pasien yang pertama tadi. Bertanyalah dokter, siapa nama keceknya. Si Muncak pak. Oh si Muncak. Cik sana yo. Kalau ada marasu namanya nan samo jo cerita ko di sana aiko hanya kebetulan saja tidak ada makasih ambo untuk menghina atau mencemeh nama seseorang atau tampik seseorang atau karakter seseorang. Tidak ada makasih ambo menghina di sana ya. Iku hanya cerita ya. Dengarkan mendik ya. Jadi siapa nama? Cik dokter tadi si Muncak. Berapa umur? 35 pak dokter. Yo 35. Di mana tinggal?
Dilaku pak dokter ya, dilaku. Dia cari data-data dokter ko batu ya, mangguk-angguk lah dokter ko. Awak yo ka pulang kecek pak dokter tu. Iyo pak dokter awak yo ka pulang. Jadilah. Kalau begitu sebelum pulang, ayo diagi pertanyaan dulu deh. Kalau bisa menjawab baru boleh pulang kecek pak dokter ko. Jadi pak, apa pertanyaan pak dokter ko sana? Ya pak tanyalah pak dokter ko. 1 tambah 1 berapa cak? 2 pak dokter. Batu. 2 tambah 2 berapa cak? Ampe pak dokter. Betul lah sehat mah kecek pak dokter. Kau dalam hati sana. Kalau begitu pulang lah muncak lah. Lah sehat muncak mah. Lah boleh muncak pulang. Kecek pak dokter tadi. Terima kasih pak dokter. Kata si muncak tu basalamnya pak dokter. Lancongnya keluar. Bakameh lahnya pulang nu sana ya. Dan tu kedua masuklah pasien yang kedua teh. Ditanyalah dia dokter tadi. Tanya nama, alamatnya, umurnya, ya. Jawab pun tapik tu sana batu jawabannya ya. Orang ko batu jawabannya. Jadi kapulang juga kecek pak dokter. Iyo pak lama wana awak rasa awak di siko. Kalau begitu lebih bisa menjawab pertanyaan pak. Kalau lah bisa menjawab, beko boleh pulang. InsyaAllah pak awak cuba kecek nanggi pasien yang kedua ko. Pertanyaan pak dokter ko di sana. Nyu betabek teka-teki de pak dokter ko. Teki-tekinya bersisi bukannya ikan, berpayung bukannya raja. Apakah itu? Kata pak dokter. Bapikirlah pasien kedua ko menjawab. Ya, ko teka-teki waktu ambo ketek-ketek mah dalam hatinya. Jawabannya kecek pak dokter. Jawabannya naneh pak dokter. Alau nenas keceknya. Bagus, pintar kamu ya kecek pak dokter. Boleh. Karena kamu bisa berjawab, kamu udah boleh pulang kecek pak dokter tadi. Jadi ya sana ya. Keluarlah pasien kedua, masuklah pasien ketiga. Jadi nan serupa tadi juga balik sana. Jadi pasien ketiga ko masuk. Bertanyalah pak dokter ko ke pasien yang ketiga. Bana pertanyaannya. Kau dengar ya sana ya. Pertanyaannya teka-tekinya boleh ko bunyinya sana. Inyo indak baure, indak badaun. Tumbuh di atas tanah. Ya, indak baure, indak badaun, tumbuh di atas tanah. Kok mudoinyo merah, kok masaknya hijau. Kira-kira jawaban di sana tu yo. Cubalah pikirkan. Kira-kira jawabannya. Tumbuhnya di tanah. Indak baure, indak badaun. Kok mudonya merah, kok masaknya hijau. Cubalah pikir di sana. Kira-kira lagi tahu di sana jawabannya. Kalau lagi tahu jawaban di sana, ambo lagi di sana hadiah pitih kontan ya. Pitih kontan ambo janjikan di sana pitih kontan. Kalau betul-betul di sana bisa menjawab pertanyaan koko. Pitih kontan dari ambo 200.000 ko sana 200.000 ya. Kalau bisa sana menjawabnya, tolong jawab ya di komentar di bawah ambo ko, komentar di kolom komentar adik ya. Tolong jawab ya. Cara menjawabnya like komentar tu ya, isi komentar tu. Terima di sana pitih 200.000 ko ya. Kalau betul di sana menjawabnya. Jadi bagi kira-kira ayo dia bisa menjawab. Ambo tunggu sana Ko waktu berjalan jo, ambo tunggu jawabannya. Lebih bisa dan ingat ya sana pertanyaannya. Nyo tumbuh di atas tanah, indak baure, indak badaun. Kok mundonya warnanya merah. Kok masaknya tuanya warnanya hijau. Buah apakah itu? Alah. Nge dingin. Alah nge dingin sana. Lampir lo 9 minit tayangan kali kah? Lewat 9 minit ya. Hampir 10 minit. Ada pek sana. Nge dingin. Nge dingin. Dingin. Dah ada naik pek jawaban dah. Kalau begitu di sana alun donan sehat itu. Alun boleh keluar di dokter rumah sakit itu. Jadi hanya sekian sana yo. Terima kasih. Ko hanya canda. Assalamualaikum.